Jatuhlah daun nate batu, jatuhnya dakik medan bayi. Lama kita nak bertemu, kini bertobok kita balik. Allah di tangan anak sawah. Oh mana nampak di malang di tangan anak sawah. Padilah batanam larang rantau ampe ladu padilah batanam larang rantau ampe ladu di karang sejarah olah jadi lakabai. Kok salah lama kambang olah sakali koe cali YouTube larang rantau olah siril asmara
Orami takaba palobana rami de anaknya mudo-mudo Okarano badan kaba-kaba kok salah maaf sekali kok menurun burung kalamba marau di dalam pala ada banane tapi sawah karena badan kamangarang kabako ado sana mojo udah jo apa jo ama jo ninyo nan banyak minta maafkan tukang Abama Kapa gulito dari ulu panjangnya ampeknya puluh dapo dilayan Sultan Amirullah anak tuanku siabanda Kaba curito sejak dulu antas asik karano lupu antas salah karano gawa kalau tasabui dinan salah samo dianjak kanan bana Tuhan ditabang-tabang batang boleh rabasa batang tengah sawah bakaba bukan pak jadi pandai perintang apa nama dangangat Tuhan Hari pagi orang babi dua anaknya peloban lari nan tapi pukul 1 baranang mandi di muaro samojo anak ujung tanah seri abi cerita masuk to bilang kejadian di daerah kota Jakarta ponamo judul curito iola oplet mae ola belo la kota kita bilang curito nangko menurut sejarah diterima di mako tampe kejadian terjadi di daerah Jakarta kejadian Kampung Melayu kejadian Kampung Melayu di sinan tampe kejadian ninda to bilang lamo-lamo inda to etong lamo bana to sabui pak namo pelakunya adalah orang nambah 2 orang baduo laki
ini orang baduonyo laki bini siana mona laki-laki siana mona perempuan to sabui galayo namo odisinan kalau kok dipandang siako namona laki-laki banamo buyong si madi panggilan dari kawan siako namona padusi banamo si upye pinatuan banamonyo si upye pinaba itu kalau dipandang si madi namona laki-laki si pina namona padusi baranak seorang laki-laki siako namo badan anak siapo galayo namo disiko kalau dipandang banamo buyuang si Ghazali tuan banamo buyuang nyoa si Ghazali Gaza panggilan kawan-kawan dangadang zali baimbawan ba itu kalau dipandang sadang nyoa ya jomandenyo iyo lainyo buyong sama di sarato inyo bininyo nambah namo si upye peni di sinan kalau kok dipandang antaro inyo nambah duo karajo badan bapak karajo badan inyo karajo jadi pengulung mencari kara burue mencari karton entah serak-serak itu karajo pak badanaya itulah ayah si Ghazali pak kalau namande badaninyo karajo mandekan duang karajo jadi pak tukang cuci tuan karajo jadinya tukang cuci mencuci pak ke rumah orang ba itu nasib badan mandi ko ayah ba itu juo jadi pangulung ile jalan di mado kara buru nyo ambie di badan ayah di mado karet karton tasera nyo pilih di badan ayah untuk mencari bakat sehari-hari sudah diambil kadijual tuan sudah diambilnya akan dijual itu kalau kau dipandang nak guna to etong lamo nak perlu to bilang lamo bana biarinyo baganti hari baganti pakan anak batam bagadang juo tandonyo anak lagadang la dalam sekolah dasar tuan sadang dalamnya sekolah dasar itu kalau dipandang kini sadang dalam sekolah anak duduk di bangku kelas 1 itu kalau kau dipandang hendak to bilang lamo bana nak para lu to etong lamo
Oh anak sadang dalam sekolah, tumpak di badan si Hamadi, tumpak di madi kok dilihat awak tetap jadi pengulung, mencari bakapai untuk duit Tuhan. Oh mencari bakanya untuk duit ndak guna to etong lamo biari baganti hari kalau nam badan diri peni di sinan kalau kok dipandang oh tumpak di peni kok dilihat naninyo tetap mencuci juo. Oh karajo mencuci baju orang di mau tampik nyonyo latibo ba itu nasib badan mande bapak jo mande orang banse Tuhan. Oh bapak jo mande nyoa urang banse indah to etong lamo ndak guna to bilang lamo bana. Oh abiari baganti hari abiari baganti pakan sapakan jodoh pakan nabi pakan baganti bulan. Oh ado hari nyopak sakutiko lama lang mande badan Ghazali duo jo bapak badan inyo. Oh bapak balik dari pengulung dari mencari kara-kara lah sakit bapak aima badan Ghazali lah sakit sampai ke rumah badan angin menggigil-gigil. Hosinan manangi pae mande Ghazali onde udah dangakan mana jangan sakit loda badan udah. Oh jangan udah dah sakit pulo kok sempat udah sakit lamo kadayo badan awak yoda. Oh kadayo dah badan ambo dah ambo lah jali anak dagang awak samo anak dagang mengontrak tinggal di Jakarta mengontrak awak di Siko yoda. Oh dapat udah lah sakit pulo harapan kadang kami baduo anyo ka badan diri udah dapat udah dah lah sakit ala Tuhan. Oh dapat udah nyoda lah sakit pulo nak guna to etong lamo tumpak di badan diri madi bakato inyo kamande Ghazali onde dia kan buang mande Ghazali oh dia. Oh lain raso dia badan ambo dia. Hantanyo kata jadi lah sasa angok badan awak angok sasa badan mendingin kapalo lah sakit-sakit bumi ala raso baputa ndak lama lagi perasaan. Oh paci umana dia gangga mare kok pendek umur badan ambo yo dia. Oh kok sempat pendek umur duya abe anak-anak badan awak nambah namo buyuang Ghazali anak jangan disio-siokan sarakan anak bersekolah abe anak-anak dia. Oh badan awak yo dia anggap Ghazali ganti ambo dia. Oh anggap Ghazali lah dia ganti ambo ba itu kata badaninyo mandanga kata coy itu nyo ambil tangan suami anaknya ada di sampingnya. Oh udah ya Ghazali. Oh jangan mengecek dah bantu itu yodai minta mohon namo kau dah yodai.
Hujan udah tepaye-paye, kok sempat udah nak doa kadayo badan ambo karajo jadi tukang cuci barabana dah. Piti kadape yodai ba itu kato badaninyo Tuhan. Oba itu katonyo badaninyo barawana lada piti kabulie de inyo sedang menangi hari tape pukul sebale meningkap pukul 2 bale. Hari ado pukul 1 malam. Galoman air dalam buci bariak di tepi pantai umanat tinggal di bini ajalula pai bilangan sampai Tuhan. Oh ajalulanyo bilangan sampai lah meninggal pasti gazalio laya badaninyo de ayala meninggal jale di badan mandi marato badan dirinya. Honde gazai anak mandi yona lamati ayah badan gaza yona wa kadayo nak badana wa awak nak ado badusana awak disiko anak dagang tampek tinggal awak mengontrak dape ayah. Hola mati pulo yo gazai kama awak nak kama ngapain Mananga tanginyo apa jadi marato hari tengah malam lah datang orang tetangga lah datang orang badakatan seto datang orang badakatan. Main bau di labu rumahnya buka pintu sekali seto terbuka pintu rumah bakato orang namanya dia menangi nak badan mupi yona. Manga marato tengah malam tak kajui kami mendangan anak salah pada badan. Kato sampai sabantu itu apa sarato ete sarato uni nanti bo lama lang te tibo dia mo lama ti suami te badan ambo te. Olah mati suami nyote badan ambo ba itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu ndak guno to bilang-bilang lamo ndak paralu to etong lamo bana. Oh disiko kalau dipandang ndak paralu to bilang-bilang lamo. Oh agak sajo di badan inyo menangi juga bakato orang banyak onde nak kanduang dangabana. Nda elok do nak tangi talabi-labi sagalonyo barang banyawa pastinya awak kakamati dan menangi talabi-labi bababan simai. Oka pintu kubuana bababan simai ka pintu kubu jantangi talabiela
Ojan menangina talabie bana mohon badana pak nyonam basamo Toto tunggu saja lena hari siang mandanga ketoco itu nyola duduk dake mai suaminyo anaknyo ada di pangkuan ninyo Gaza Taisai sama Inyo Gaza nyo atay sa isa manangi badan si Gazali o ibu dengan bana sababu apa maningga mga maningga apa Gaza yo bu O Gaza sadang bu dalam sekolah yo bu dape apa mati ala yo bu akadayo badan Gaza joa biaya bu ho basikola yo bu ba itu kato badan ninyo Tuhan Oba itu katonyo badanana mendangatangi badanana ajawapan badan mande nak kandung badan Gazali na sesuai umanat nak badan apa mana apa kemati nak laba pasan yona nyawa kepai apa laba umanat Gazali Sapadie na idui awak Sasusah badan mande nang Gaza tatap basikola nak boleh baranti dona anak mande na Ondak boleh baranti dona anak mane ba itu bana katoinyo nak guno to etong lamo nak paralu to bilang lamo bana Ho hari bertambah siangnya kalau dipandang na pagi sepagi itu bendera hitam na latagak lah datang orang na basam motibo tetangga Ho badakat tanpa Tiba tetangga badakatan itu kalau kau dipandang di sinan kalau kita lihat datang orang banyak mana kamabean si itu Kama benyo asimai tu ndak guno to bilang lamo ndak disiko di palamo agak saja lepai di badan inyo mai lamu lairang mandian selesai mai nyo mandi diagi sikain kapan Dek laba bungkui jo kain kapan ukuran sumbayangi kubuanyo ala orang kali orang baho ke pintu aku. Oh bupa
Oh di baonyo ke pintu kubur baik tu kalau kau dipandang setonyo dakek kubur lah tiba di pintu kubur diurang di dalam nalado nama jawe mai dari dalam. Oh alanyo jawe sekutiko masuk si mai masuk kubur seto tiba di dalam kubur masukan ke lubang lahat bagole inyo di lubang lahat. Oh dibuka pae kabek marianyo didampaan muko sekali satolah nampak muko suami nampak di badan dirinya yo pak. Oh maratok juo mande dari Ghazali maratok mande mama mencari suami onde udah dengan bana yoda. Panggang simu buada nak batulang antak kok pandan menuruti dauda di kubur nak kapulang antak kami loda minta mati dai. Oh anta kami lola dah minta mati ba itu bana kok dipandang dak guno to etong lamo. Oh mai lah sudarang kuburan lah ditimbun si mai tadi selesai kubur bertimbun tentunya orang kok dipandang dibaca doa di kubur. Selesai doa babaca sepatah dua patah orang kabalik ke sadonyo nan gaza jo mandi tadi selamat tinggal ada badan udah kami joana. O kababalik madai. Oh kami jo anak kababalik di sinan kalau dipandangi. Oh nak lama sedang di jalan sampai ke rumah orang nan banganya. Oh sampai ke rumahnya orang namanya disiko kalau dipandang selesai diriku buat tadi. Oh sanjanya kadi baca doa balik dari kuburan selesai doa baca orang namanya lah balik tinggal lainnya Joana. Hanya oh tinggal lainnya aja anaknya di sinan kalau dipandang sehari jo 2 hari selesai mai ayahnya ayah meninggal. Oh alas seminggu ayah di meninggal. Karajo mandi badan Ghazali tetap menjadi tukang cuci. Awak lah jale dalam sekolah mandi jadi pembantu orang mai. Oh mande jadinya pembantu orang baik itu kalau kok dilihat ndak guna to bilang lama ndak perlu to etong lama bana. Di sinan kalau kok dipandang agak saja di badaninyo. Oh disiko kalau dipandangi abi pakan baganti bulan sabulan jo 2 bulan iyo suami sudah meninggal.
Ho awak tatap karajo juo, karajo jadi tukang cuci anak di dalam basikola Tuhan. Oh anak di dalamnya basikola di sinan kalau kau dipandang de anak sedang basikola dah di sinan kalau kita sabui. Oh sedang duduk di bangku kelas 3 anaknya sekolah tarujo maalun badan Ghazali sedang cuy itu kita sabui. Oh anaknya sedang bantu itu mandi jadi baburang ke rumah mencuci kain. Ba itu nasib badan mandi Tuhan. Oh ba itu nasibnya badan mandi disiko kalau dipandangi. Hodek lama pak bakal lamuan duduk di bangku kelas 5 hampir ke tamat badan Ghazali. Yo hampir ke tamat bersikola, hampir tamat sekolah dasar anta Malang antanya mujulah Malang badan Ghazali sakit lo mande. O kandungannya Pak O sakit mandenyo sakutiko awak hampir tamat sekolah. Mande sakit lah para pulau sakit talata badan mande. Oh sakit talata badan mande manangi badan Ghazali onde mande sayang jo Gaza mande sayang Ghazali. Oh ambo sadang mak terbantu iko mande kini lah sakit pulau kok sempat mande sakit lamo kadayo badan ga. Zaman kadayo mande badan ambo ba itu kato badaninyo nak guno to etong lamo mendanga tangi anak na mande di sanan ko dili. Olai masih bisa mengecek mande kana onde gazai anak mande yona. Hokok sempat yonda adola nak badan mandi kadayo nak badan Gaza awak nak ado badusana awak nak ado bapameli Gaza. Hokok sempat mandi meninggal kama Gaza kakapai marasaya na badan mandi na Oh indak to bilang doa bilang lamo indak dietong lamo bana sehari jo 2 hari sehari jo 3 hari. Oh mande sakit bertambah parah. Oh di sinan Gaza kok dipandang lah tamat sekolah dasar ijazah sudah di tangan dan lapor sudah diterima.
Oh memang yo hebat badan Ghazali. Sajak mulai masuk sekolah yo pak, ndak pernah tinggal badan anak. Juara satunya di gadung sekolah. Dicalik nilai badan Gaza, dipandang isi lapornya, dicalik konten badannya. Onda adodo bangkuan mangko 7 indak basuh 8 9 ngisi lapor Tuhan. Olah panjang 9 isi lapor ba itu kalau kau dipandang deinyo lah tamat basikola ijazah sudahnya ambil na lapor sudahnya bau. Oh baliklah Gaza tampik mandi lapornya agian ke mandi elo onde mandi dengan bana. Oh iko malapor mande jo izaza Gaza la tamat madari sekolah dasar. Oh lainnya muju mande nasib Gaza lai dapet juara 1 ba itu kato badaninyo. Oh lain nak kalah do mande dina banyak menang kato badan anak manitia oh mato mande yo pai baru bakato badan mande. Onde Gaza anak mande, onde Ghazali sayang mande. Simpanlah lapor nak jo ijazah, simpanlah lapor elo dakek mande Ghazali duduk. Ado pasan kabakaban, ado kato kau untuk anak mande. Simpanlah lapor nak jo ijazah Tuhan. Oh simpanlah lapor mana jo ijazah ba itu kato badaninyo mandang kato rupo itu di sinan kalau kau dipandang. Oh nak para lulo to etong lamo la lapor alanyo simpan ijazahnya simpan elo. Oh barunya duduk dakek mande onde mande sayang Ghazali sebab Gaza panggil mande. Yo aku sabab karanonyo kaban la mande bakek Gaza ba itu kato badaninyo. Oh kato sampai sarupo itu barunya ambil tangan anak bajanji Gaza kamande yona. Oh kok sempat pendek nak mande nak. Oh bapa ala do lupa do mande kok sempat mande nak ado sampaikan rencana ya jangan berhenti nak bersikolah walaupun minta sidakan Gaza tetap lana. Oh bersikolah na Orang Gaza tetap lana bersikolah jangan sampai nak menyambung. Ko iyo pendek umur mande ba acaronyo na harus sekolah ba itu kato badan mande. Oh mandang kato dari mande. Oh menangi badan Ghazali onde mande sayang jo Gaza kok sempat mande ndak ado kama Gaza ma. Oh kama ngadu yo mande awak ndak ado do mande badusana mande. Oh dusana nampak dia indah ado ba itu kato badan anak harapan kabake mande harapan
panaya jo mande aya jo mande kota ado alamat marasai ho badan Gaza yo mae ba itu kato si Ghazali Tuhan. Oba itu katanya si Ghazali di sinan kalau dipandang dak guna to bilang lamo dak perlu to etong lamo bana disiko kalau dipandangi agak sajo di badaninyo umanan tinggal di Ghazali ado pukulnya 8 pagi. Anggaran pukul 8 pagi menikah pukul 9 lamalang badan si Ghazali meninggal mandi si Gaza merato anak oda kok mandi pae marato anak dake mane one mane sayang juga za harapan gadang badan mane indah bapak indah akadayo badan gaza kadayo mande badan Gaza ba itu kato badaninyo marato anak dake mande tadanga tangi urang nambanya tadanga tangi dirang badakatan iyo di tetangga dake umayo di sinan kok dilie tetangga lasak sangko sekali meninggal ndak mande Ghazali mo kita cali bersama-sama antai yo mande meninggal sebab tanginya telah bieba anak oh sabab tanginya telah lebih bana ba itu kata orang badakatan di sinan kalau kau dipandang dak guna to etong lamo lah datang tetangga dake rumah seto datang tetangga dake rumah baru bakat orang nambahnya onde nak kandung Ghazali cucu badan kami yo anak yo kami nambahnya mangatangi talabi mandanga katoco itu onde ya pak serato ete uni adonan sekalian ho cali lapa mande ambo ndak ado babuni buni lai mande ndak mangecek lai apa kok sabab ho karano nyoyo pae la mati komande badan Gaza pae la meninggal komande badan Gaza kato sampai sebantu itu di sinan kalau kok dipandang oh baru nyo cali dengan banyak nyo pandang ibana elok bakato orang nama samo nak kandung Ghazali anak kami yo nak oh lama lang tibo di Ghazali lama lang tibo di mande lama ti mana kato nam banyak nyawa nyo japui di nampunyo
Ho nyawa babalik nak kanan satu mandanga kato rupo itu maratok badan. Ho si Ghazali opai onde mande sayang juga zamane. Onde mande sayang jo awak yo mak. Oh Gaza baru tamat sekolah mae. Oh Gaza tamat sekolah dasar yo mande. Dapat mande meninggal pulau akadayo. Oh badan Gaza mande. Coy itu tangi si Ghazali tuan. Ho mandangan tangi badan anak ibu orang mandangan tangi tapi akan menolong kok tandonyo bunuh dina lain awak membunuh orang nama baik tapi kok nyawanyo japui dina punyo. Ho sadie orang mencalik Gaza tapi bakat orang namanya onde Gaza cucu nenek onde Gaza cucu kakek yona. Ho jangan menangi nak nangi juo lape la mande elo nak buli do nak labie menangi ba itu kato badaninyo. Ho kato sampai Gaza menjawe onde kakek serato nenek yo kakek. Oh di malo Gaza te nak menangi di malo Gaza nenek nak marato dolu ayah lo na meninggal kini mande lo mengikuti ote. Oh Gaza kete sabantu iko dusana indah banan padi kok sempat awi jo lapa kasiate. Oh minta nasi ote. Rami tekabaran di tobi Rami de anak tu manyo simpang jalan kambang labu ngolalam rimbo. Holapa jo awi kama kaminta air jo nasi ote. Hodusana indah banan kontan ayam mati te. Oh mandenda adodote ba itu tangi si Gaza ngali tuan. Honyo awai tangan badan mande nyo awai kaki sekalian. Onde mande sayang so Gaza. Onde mande sayang jo anak mande. Ho jago lemak dari lalu mande. Ho duduk lah mande badan Gaza yo mande. Ho jangan mande di tempat tidur iko Gaza. Ho anak mande yo mande ba itu kato si Ghazali tuan. Oba itu tangi badaninyo ndak guna to bilang-bilang lamo. Ona narinyo sari itu mai kamu lairang mandi kan mandi lamai. O mandi Gaza pa
Oh indah tu bilang indah tu bilang no lama bana disiko kalau dipandang namande sudah memandian diagi sekain kapan Ladi sumbayangi mai sakutiko salasai mai bersumbayangi di bawah kadakku buat mai Masa tola di bawahnya ke kuburan di sinan kalau kok dipandang namai di bawah ke kuburan indak tu bilang lama malah tiba dakik kuburan lah nyo jawe di orang di dalam kubur lah satonyo jawe di orang di dalam kubur mai kamulai bermasukan lah masuk ke lubang lahat Sato nampak mande batimbun marato badan si gazang alima Mamarato badan si gazali o mande sayang jo gaza o mande sayang jo awak ndak ado ibu do mande badan mande batinggan anak sama seorang Gaza baru tamat sekolah dasar kadayo badan Gaza Mande indak babapa indak badusana indak nang kontan kama Gaza kama ngadu ma Maka Gaza mande kama ngadu ba itu bana katoinyo ay mato badare mau jan labe ay mato jatuh cie la jatuh duo tiga pondok di sawah pondok kau Medan bayi ndak ada ibu do Tuhan Allah nyawa mandelo nama ye Inyo menangi lambe aye mato badarai niti aye mato di sinan kalau dipandang indah to bilang lamo bana nak paralu to etong lamo di siko kalau kok dipandang Inyo menangi taisa isa orang ibu mencari Dek mai alanya orang timbun di sinan kalau kau dipandang Yo tumpak di badan Gaza tadi nyoba di orang babali
Onde nak kandung Gaza kami mola pulang lenak kita ke rumah ribatang bapatang yuola nak kandung Batang bana petang yo babali awak na nyolai Deinyo bakato bantu itu marato Gaza tinggal manis selamat tinggal Oh Mandela Gaza Oh ne Selamat tinggalnya aman de Gazali Gaza balik pulang ke rumah Oh di sinan kalau dipandang sedang berjalan badan Gaza ibu hati bukan kemain tak tabado ibu hati Gaza Onde kato tinda ibu kato tak mamang mande indah babapa indah dusana indah dobanan padi awak tamat sekolah dasar akadayo badan Gaza Yo akadayo mande badan Gaza ba itu kato tanginyo ndak lamo inyo di berjalan sampai ke rumah badan inyo Nam banyak sajonyo anak menolong badan anak Nam menolong buyong Gazali ukuran baca doa lah dibaca doa berdoa sepinggan nasi balik di kuburan kanamonyo Selesai doa babaco nam banyak kaba balik pulang dak ado dapat malam 3 je malam 7 dak ado itu nambah buat sebab sia nang kamabean karajo Gaza ketek sabantu itu selesai doa dari kuburan dak ado kesinan lai yo tinggal Gaza Mas sendirian tinggal seorang di hati rumah-rumah kontrakan nambah unima Marumah kontrakan nyoananya uni di sinan kalau kok dipandang dia agak sajo di badan ninyo na ninyo orang nan punya rumah kironyo kontrakan labi pulo labi lopak kontrakan rumah di malah ketinggal eko badan Gaza di sinan kalau dipandang ndak namu do lupo di badannya ijazah ambil sekali nyo ambil lapor jo ijazah masukan kata selok-elok nyo ambil keranjang ayah pangkeranjang pengulung cari kara
Di sinan kalau kok dipandang Gaza mencari karakang arama Ma biarlah laloknya di jalan saja, biarlah lalok lai tepi jalan, ba itu kato badaninyo pada kontrakan kadibayi jo adibayi kontrakan rumah. Bajalan Gaza sama seorang sadang bajalan-jalan juo nampak karton-karton ambil nampak kara-kara ambil masuk andake nyo tampe udong-udong nanyo buek di badan ayah. Yo tampe karanjang nanyo buean di badan ayah, ba itu nasib badan anak ma Ndak guno to bilang-bilang lamo, ndak paralu dietong lamo inyo tu tarui jalan yu. Awak bertambah litak ju. Hari malamnya kok dipandang, dek badan bertambah litak, dek awak bertambah letai. Sadang berjalannya sama seorang baranti badan Gazali iyo di kandang oto. Orang Oyo di kandang oto orang baranti badan si Gaza. Lataan keranjang tadi duduk-lah Gaza sama seorang sadang duduk awak takalo. Oh takalo badan diri Gaza sedang takalo kok dipandang. Oh sakalo lalo hari siang tandonyo hari kesiang lado pukul 6 pagi nang Gaza lunjo jago lah jago apa nampunyo topa O jago apanya anak punya oto dicali oto badan apa kironyo oplet belok kota setolah jago badan apa rencana apa kemanambang ba itu bana peretongan satonyo tibo dake oto mencali badan diri apa mongong kiri jo kanan mencali suuk jo kida. Nampaklah anak bujang ketek bagolek dakeknya tu magran si oto. Seto nampak unyo bagolek teman apa memandangi anak siapa kona bagolek. Ada babaku kara-kara mungkin pengulung cari karanyo jagoan di badan apa onde nak kandung namudoi. Jagolah lalo le nak badan namudo apa kemangaluan otonangko. Mandanga kato bantu itu jagolah lalo si Gazali setonyo jago dari lalo taman Gaza pa jago lalo Tuhan.
Otamanuang Ghazali nyua jago lalo sedang bamanuang kok dipandang bekato apa sekali onde nak kanduang namudoi manga bamanuang dego lalo dari ma badan yang tadi wa itu keto badan inyo di ma kok mandi dengan bapak. Okato sampai Gaza mengece onde apa dangakan bana danga di apa sabananyo kalau nambah dan diri ambo. Kalau nan tubuh apa badan ambo jak siang di bajalan mangko tarasolita bana tarasolita awak baranti pae. Otara solita apa awak baranti dake kandang oto apa homato sangat mangantuk bana mangko tekalo badan ambo holalita mencari pak kara-kara mencari kartonan buru kara-kara. Ho indak nandape pae kara-kara indah nandape kok mandi jo bapak nambatanyo hola malang pati bodi ambo ayah mati mandi meninggal tinggal di tampe rumah kontrakan mangkonyo ambo bajalan sama seorang dah ada pembayar kontrak rumah biarlah lalu tapi jangan biarlah lalu pak tepi jalan nawa indah ada badusana mandi indah bapak indah dusana indah banan padi dusana indahnya abanan padi risinan kalau dipandang dak guna to etong lamo mandanga kato cuy itu bekato apa sekali onde nak kanduang namudoi Laisa bananyo nak kato namudo ba itu kato badaninyo onde apa dangakan bana untuk apa pak ambo babohong untuk apa awak bacali ya pak Honda ado gunonyo dopak duit bacali ndak ado gunonyo jadi pembohong kok bacali duit di duya tuan ala berang kawa manusia pun berang juo pae manusia pun pak berang jua ba itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu disinan kalau kau dipandang agak sajolah di badaninyo agak di badan lainnya tadi disinan kalau dilihat maalun sajo badaninyo kalau nam badan si Ghazali mandanga kato dari apa ma dari Gaza ndak jadi apa menambang onde nak kanduang namudoi kate rumah awak dolu na kate rumah lana awak dulu ba itu kato badaninyo mandanga kato dari apa lana naik ke rumah badan Ghazali keranjang kara-kara tinggal di bawah
Hosatonyo tibo ati rumah bakato apa sekali ala kok makan anak dari tadi. Hokato sampai ga zaman Jawi onde apa dengan mana kok makan apa tanyo dari malam pai awak lun makan tuan. Oh dari tadi malam pak awak lun makan lun ada makan jo minum ba itu kato badaninyo kato sampai serupu itu nyo ambil nasi de apa makanlah dulu nak badan muda bekonyo apa kawatanyo bekonyo awak bacarito biarlah talambe apa menambang. Hokato sampai serupu itu lah makan badan diri gaza selesai makan yo minum baru batanyo. Oh badan apa Oh baru bertanya badan apa onde nak kandung nan muda kok mandela tahu apa basona ado sia kok gala dengan Osia ko galana dengan namo menanga katoco itu senang hatinya badan apa Komandangannya namo lawatannya baru menjawe badan Gaza kalau galapa dengan namo Oh ambo banamu buyuang Gazali Gaza panggilan dari Mandepai Oh Gaza panggilan pak dari Mande Mandanga katorupo itu lasanang hati badan apa Onde nak kandung Gazana namu apa ang boleh nak tahu pulo boleh jalelo di badan ang apa banamu siman togor ba itu kato badan inyo siman panggilan dari kawan dangadang togor rang imbauan O tumpa nagari nak seketek ko sampai ke daerah Tanah Abang dah ada orang yang tak tahu iyo dia pak si mantogor supir oplet belok kota na O kato sampai nyo Gaza batanyo jadi maete pak kato badaninyo di sinan manjawe pak siman tadi onde nak kandung Gazana eko ete ang nangkang tanyo bini apa nangkang tanyo Oh ete lalambe nak di maningga barana apa indak seorang juo saja maningga badan ete apa ndak ado babi nilai na Oh apa ndak ada dona babi nilai ndak banian apa nak manuka ba itu kato badaninyo Hokok mangontrak nangkang sabui apa mangontrak jo nak tinggal di siko indak jo apa nampunyo rumah Oh walaupun oplet nambah bau Ikoko oplet cataran Ikoko oplet storan barental Mana oplet nangko bastor sekali 2 hari Itu karajo badan apa na
Odisinan kalau kok dipandang dak guna to etong lamo jadi ko iyo angin dak memande ko iyo indak bapak le namuang tinggal jo apa seorang jo ati rumah ko ado bakat badan buyung bisa barajang menyupir oto ba itu kato badan inyo kato sampai sebantu itu nyo ambil tangan badan apa nyo ambil tangan badan siman Honde danganlah di Pak Siman Togor tarimo kasih Pak banyak-banyak elok bana hati badan apa rang lapa bagi nasi rang awi bagi aye Pak elok bana badan diri apa ba itu kato badan inyo ambo indah ado bamande awak indah ado bapak dopa Ho dape apa majak disiko tinggal kato sialo nak kanamu tarimo kasih pae banyak-banyak Tuhan. Oh tarimo kasihnya banyak-banyak ba itu kata badan inyo ndak guna to bilang lamo ndak paralu to etong lamo bana ho jadi ko iyong namu tinggal jo apa di rumah badan nang dulu biarlah apa nak manambang mencari restoran Oto nangko na O mencari restoran na oto nangko ba itu kato badani Oh indak to bilang lo bilang lamo ndak paralu to etong lamo disiko kalau kau dipandang Oh agak saja di badan ninyo kalau non badan ninyo tadi Oh sadanglah tinggal tampe apa iyo lah tinggal dapat tampe Siman Togor inyo na badan diri Gaza Ali Oh iya lainnya buyung Ghazali lah tinggal tempe Siman Togor nan Siman Pai sekali menambang Oh ndak lama kita bilangkan akar ajolah si Ghazali sawak tua pak menambang pandai mengambil lah hati apa Hoko ado pingganan kumu alanyo barasian kasadonyo kok rumah alanyo sapu tadi rumah berserak-serak kini barasie kasadonyo Tuhan Oke ni barasinya kasadonyo ba itu kalau kau dipandang dak guna to bilang lamo bana Ho babalik Siman dari membawa oplet babalik dari manambang oto talatak di kandangnya nyola turun dari oto Ho satu lah turun dari oto nyotarui kalabu rumah baca assalamualaikum Ho manjawi badannya Pak Buyung Gaza Alaikum salam keto Ghazali
Tola naik badan diri apa satonyo naik ati rumah nyo cali rumah labarasi Tuhan. Onyo cali rumahnya labarasi rumahnya pandang coy itu kalau kok dilihat. Hondak guna to etong lamo ndak perlu to bilang lamo bana. Ho disiko kalau kok dipandang dek rumah lah barasi sanang apa indak tabado mandi apa dak olu salasai apa tu mandinya ganti baju jonanelo. Deklah sudah ganti pakaian, duduk inyo di ruangan, setelah duduk di kursi gazanyo imbau. Ho di Pak Siman Pak Gazanyo imbau di Pasiman onde nak kanduang gazana Ho mau tadi siko dake apa mengapo di dapur ajo. Olah tiba badan gazali satonya tiba dake apa onde apa dengan mana ka bapa ambo bapangye. Omandanga kato coy itu onde nak kanduang nak gazana lai kok do luang basikola. O kato sampai serupo itu kok sekolah Pak mulai dulu tapi tamat sekolah dasar mandi jo bapak lama ni hingga apa Mande jo bapa mapa lama ningga wa itu kato badaninyo sinan bakato badan apa lain namuang masuk nak ke SMP apa saranang masikola tapi walaupun saran masikola ang tetap beraja jo apa membawa oto ang aja membawa oplet nangko kok sempat besu apa nak ado kok tinggal seorang badan buyung. Kok ingin melanjutkan nak basikola buliang bawa oplet nangko buliang rental co biasa buliang nyoma bekarajo. Dalam sekolah nak badan Gaza buliang juga membawa oplet na Omandanga katonyo dari apa nak tabado sanang hati Gaza sanang teraso dalam hati yo la elok badan apa elok bana apa si manako honde apa dengan bana ambo kolai pak bai jasa iko malapor pak jo ijasa kok namu apa menyaran terima kasih. Oh banyak yo pak sampai umanat mandi gasa umanat di mandan mandi umanat mandi pak kamaningga. Oh walau lah meninggal badan mandi iyo lah mandi bau manat awak ku harus bersikolah tapi baacara sekolah joa biaya bersikolah yo pak. Oh mandang kato rupo itu mencari anak menangi bola gae si mentogor onde nak kanduang gazana
Jangan menangi luang masalah itu asalnya muang basikola biarlah apa menyarana biarlah apa nyoa menyaran ba itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu lasanang hati badan apa sanang taraso dalam hati sajuk di dalam kiro-kiro sunyi di dalam pemikiran konan malam semalam itu ala tidur sarumanyo sadangnya tidur sarumanyo kalau lalu hari siang paginya kalau dipandang saran Gaza basikola Tuhan saran Ghazali nyoa basikola sedang disaran basikola nyuantan kegaduang sekolah masuk SMP kelas 1 Holainyo Gaza ditarimo setelah jale batarimo barisu mulai basikola sanang hati ndak tabado ba itu buyang Hosi Ghazali Taraso sanang dalam hati sajuk di dalam kiro-kiro sunyi di dalam pemikiran baik itu badan diri Gaza Ondak guna to bilang lamo nak perlu to etong lamo bana biarinyo paesar itu tiba di hari nambari su Ghazali mulai basiko la Ghazali mulai nyoa basikola di sinan kalau kau dipandang de awak sedang basikola duduk di SMP kelas 1 apa tetapnya membawa oplet apa sayang bakek Ghazali arok bana ke bakek Gaza penolong liau kok lagai karena liau latuo tandonyo apa latuo anggaran bau muat 60 anggaran bau mua 60 itu tandonyo apa latuo itu tandonyo apa lagai ba itu kalau kok dipandang ndak perlu to bilang lamo ndak guna to etong lamo bana di sinan kalau kok dipandang maalun saja pak badan inyo maalun badan inyo tadi de inyo badan Ghazali sayang apa bertambah di malu apa tak sayang awak barasi bantu itu indak pernah rumah nang walaupun inyo basikola pandai menolong badan apa kok balik apa menambang opletnya cuci di sigang azatuan
Platnya cucinya di si Gaza. Itu kalau dilihat indah to bilang-bilang lama di siko kalau kau dipandang. Ma'alun saja badaninyo agak di badan lah si Ghazali. Kok tiba di hari Minggu baraja menyupi roto. Itu badan si Ghazali ndak to bilang lama bana. Kok sadang baraja jo apa bau oto de ebat badan Ghazali ndak lama apa majan pandai Ghazali supir oto pae. Pandai Ghazali nyoa supir oto itu kalau kok dipandang dak guna to etong lama dak perlu dibilang lama bana. Disiko kalau kok dipandang agak sajo di badaninyo. Ma'alun badan ninyo tadi sedang tinggal jo badan apa kok tinyo pandai menyupir. La pandai menyupir oto kok tiba waktu hari Minggu menambang jo badan apa membawa oplet. Belok kota membawa plat belok kota kadang-kadangnya jadi sitokar tagak di labu pintu lakang. Bau badan Gaza tanabang kata Gaza itu inyo kan. Obat sorak ate oto awak gagas sebantu itu awak gagas mengecek pandai yolah banyak penumpang oto. Honda barak kosong doto Gaza itu inyo dengan apa sedang menambang sehari. Itu sadang menambangnya asar itu ndak guna to bilang-bilang lama ndak perlu to etong lama bana. Kok dibilang badannya nambah dua antara Gaza yo Pak Siman ndak inyo sedang menambang abiari sari itu balik ke rumah badan liau Tuhan. Pulang ke rumah lah badan liau sampai ke rumah badan apa satu tiba ditampe apa bagalak-galaknya nambah dua di store piti nak nyolai untuk store niko pitinyo kok itu kata badan apa. Dek rasa kilai sari tu balabie-labie pitina nape ba itu inyo apa juga
Indak to bilang lama bananan malam semalam itu alalat tidur badaninya. Yo sedang tidur kalau dilihat. Oh sekalau lalu hari siang. Tandonyo hari kat siang. Berpicu murayat kayu. Berkuku ayam dalam kandang. Mandak siang hari de ayam. Dak siang hari de murai. Otanonyo hari kasiang badara badarum darum bunit tamiang rang balari. Otat singkok bantuknya ambun hampir katabi mato hari mampir kata binya layamat to hari ndak guna to bilang lama disiko kalau dipandang. Agak sajolah di badan ninyo na ninyo kalau dilihat. Tumpak di badan ninyo tadi. Yo nam pagi sepagi itu na napak pai manambang na ninyo gaza vasiko lama Mana ninyo gazali vasikola ba itu kalau dipandang. Yo indak to bilang lama bana abi hari baganti hari gazali tinggal tampe apa abi hari baganti pakan sapakan yo duo pakan abi pakan yo baganti bulan sabulan yo duo bulan ala setahun gazasinan. Awak bertambah gadang yuk kini gaza dalam sekolah. Lah naik ke bangku kelas 2 tak namu pikiran langan yuk Duduk di bangkunya kelas 2 dalam SMP kelas 2. Bakato apa kagaza onde nak kandung gazana apa bertambah nak litak ju. Kok dai apa nak dapet piti kok dapet piti balabi. Awak buik dulu sim untuk gaza kok lado sim nak untuk membawa oto kok ndak talo apa mana bang boleh si gaza bawa plet na kalau pila gampak kawabelo ambil kayu di kabe-kabe. Yo kok laco itu lapak nak kaelo bilonyo sim kadibu Oh indak to bilang-bilang lama nak guna dietong lama bana. Oh mananga kata bantu itu. Onde nak kandung gazana apa calik kecil dulu. Kok leh sampai kecil apa awak barisua. Oh
kakantu lekasat negazangai dek lama otak kama otari bertambah petang juho petang bajawe dengan sanjo sanjo bajawe dengan malam manan malam semalam itu nyobuka celengan di badan apa dek celengan ala nyobuka nyoetong pitina nado onde nak kanduang gazana alun cukui piti awak doka membuat simbia menambang badan apa dulu bila lah cukui nak piti nangko baru nyosim awak bungue na ma baru nyosim na awak buik ba itu bana kato apa mandanga kato rupo itu lasana ngati badan gaza kalau cuy itu kato apa asa cukui piti di apa bilo di buik gaza nangamu apa ya bila laka dibuat gazanamu di sinan kalau dipandang maalun badan diri gazana ninyo sadang basikola madek hebat utak badan gaza dek santiang utak pajako baru di dalam SMP kelas 2 bahasa sangat hebat bana bahasa nanyo kuasai bahasa Inggris santiang mana nyo pandai bahasa kulit putih pandai bahasanya kulit putih ba itu hebat badannya guru banyak sayang kagaza banyaknya sayang kagazali mencari hebat utak oh mencari hebat utak anak banyak guru sayang kagaza oh sayang kagaza kesadonyo coy itu badan si gaza oh indah to bilang lamo ndak guna disiko di palamo oh sadangnya dalam basikola duduk di bangku kelas 2 masuk naik kelas 3 badan bertambah gadang oh apa oh
badan bertambah gadang juo dipandang badan diri Gaza wak gagas sebantu itu itu kalau dipandang tekan ayah jo mande kok masih duit ayah jo mande ba aku sanang hati mande Hoba aku sanang badan mande bisa wak membantu ayah bisa wak membantu mande tapi nyawa lah nyawanya japui di nampunyo nang kuaso datang membawa kota paso juo bawa berpisah itu dan tekana di si Gaza sadang coy itu kita bilang Tuhan. Oh Gaza sadang di rumah juo lah balik apa menambang barisuknya kalau dilihat tu bilang badan dirinya. Oh bakato apa bakit Gaza onde nak kandung Gaza lihat apa lacok sakit-sakit apa lah tua bantu iko mato nak nampak le nak bawa oplet. Oh jadi mungkin nak piti lah cukui to buik dulu sim badan Gaza. Oh kok lai perai nak bersikola bila balik dari sekolah. Boleh Gaza menggantian apa membawa oplet na belok kota Tuhan. Oh membawa oplet nak belok kota wa itu kata badaninyo menanga kata cuy itu lasanang hati badan Gaza jadi pak kata Gaza. Oh indak to bilang do bilang lamo nanari barisuk kok dipandang. Oh membuat sim badan Gaza alanya buat sim sekutiko. Oh lapai ke kantor kaset ala latibo di kantor kaset tentu dibuat si moto nak nyolai. Oh ditanya bana dirang lantas jawapan tapi kesadonyo keluar si badan Gaza Tuhan. Oh ala keluarnya sim Gaza wa itu kalau dilihat sim lah dapat di tangannya balik lainnya pulang jo apa satu balik badaninyo. Ndak lama dah dia te oplet sampai ke rumah badaninyo satu tiba ditampe apa. Oh tiba di rumah apa kok dipandang. Oh apa dengarkan bana Gaza sekolah lepak keto Gaza. Inyo masuk siang masuk jam 10 kan namanya. Oh nak guna dia tong lama satu tiba di gadung sekolah percontohan ke murid banyak bahasa Inggris dicubuan Tuhan. Oh adalah gurunya nyonan datang lah guru sekutiko datang lah guru juru bahasa wa itu kalau dipandang sebanyak itu murid semua selokal. Oh indah nantembus seorang jua baru Gaza maju ke muka di sinan kalau dipandang debat utak badan Gaza nyo mulai bahasa Inggris yo bahasa kulit putih. Debat utaknya sekutiko sabantu mengecek cara awak tepana guru memandangi yola hebat utak anak. Oh yola santiang Gazaliko ko awak lah ko nampunyo anak sekadar untuk bersikolah kama sekolah di saran Tuhan. Oh kama sekolah ko abasaran ba itu kato badaninyo selesai pertunjukan bahasa Inggris di sinan kalau kok dipandang tentunya murid kesarahat keluar main ke namonyo.
Nyo panggil lah badan diri Gaza di sinan Gaza terpanggil nyo panggil di guru bahasa di sinan kalau kita bilang lah datang badan Ghazali. Onde apa dengan mana sabab Pak Ambo dipanggil kata sampai sebantu itu onde nak kandu namu doai di makot tinggal badan Gaza siako ayah dengan mandena Siako ayana dengan mande menang kata rupo itu di sinan kalau kau dipandang menyabui ayah jo mande lamo kata mangkonyo jawe bantu ke menangi seto nampak di badan guru baru mengecek guru bahasa. Siako namonyo badan guru tadi siapa ko galajo namonyo banamo buyong sekiman. Kau bakato pak sakiman tadi onde nak kanduang namu doai manga bantu orang manangi apa mananyo ayah jo mande tinggal di ma badan diri Gaza yo nak kau dapat bantu manangi bakato badan diri Gaza onde apa dengan mana kok batanyo ayah jo mande yo pak. Hambo dalam pak sekolah dasar meninggal badan ambo tamat dari sekolah dasar meninggal mandi badan ambo berjalan awak sama seorang jalan kaki pak di Jakarta ko ndak ada alamat orang ndak ada orang ke menolong do pak. Jadi ambo kini tinggal nak kapak tanyo tinggal juga oplet belok kota banamo inyo si mentogor koreman panggilan dari namanya gaek tu supir oplet belok kota joliau badan ambo tinggal ya pak. Liau indah lo punyo anak liau namanya Rahan masih sekolah balik sekolah ambo manambang membawa oplet pak belok kota tuan. Membawa oplet mapa belok kota ba itu kata badan inyo mendangar kata rupo itu ibolo apa menangan jadi cuy kola nak kata badan apa yo kata pak sakiman tadi. Kok sempat ndak talok dia yang ke badannya badan Ghazali menyaran Gaza sekolah. Ikona alamat rumah apa ada nombor telepon rumah sekalian telepon badan diri apa kama sekolah na basaran yona. Kama sekolah na apa saran ba itu kata badan apa mendangar kata rupo itu senang hatinya badan Ghazali terima kasih pak banyak-banyak. Kok iyo besu pak ambo kesulitan kok susah ambo dalam untuk mencari basikola awak hubungi badan apa ya pak. Awak iyo pak sekolah juga sebab umanat mande jo bapa umanat ayah ka mande umanat mande ka awak selagi ambo duit juga bau sao untuk sekolah umanat almarhum mandekan uang pae. Ya umanan almarhum pak mandekan duang ba itu kata badan Ghazali nan apa ala kapainyo agi Gaza piti balanjo sebanyak 50,000 nyo ambil di badan Gaza terima kasih pak banyak-banyak aye matonyo manitik juo.
Hoi bolo apa memandangi kondak nak betul gazala yo apa kini payang mo pay awak ketampe apa oplet tu awak kaban beko kapak tu mansonyo gaza pai jo apa na O mandanga katonyo dari paskiman menjawe badannya buyong Ghazali ko itu palun kamungkin bekoi bolo hatinya apa semantogor bekoi bolo hati liau lagai pak bantu itu kode aro liau pak bake ambo liau indah ado barana tinggalnya di rumah kontraan hobi ninda barana indah dek sayang liau kamu nyobue ansim sabuala dapet sim nepa ama baru keluar baru aku balik sekolah homato liau manyupir oto nak nampak lai ambo menggantian pak bawa oto membawa oplet belok kota pak O membawa oplet mapa belok kota ba itu kata badaninyo mandanga kato cuy itu sinan tu apa bertambah sanang taraso dalam mati O indah to bilang lamo bana dak guno to etong lamo inyo babali apa tadi nyo balik nyo badan nyo tu mak sekutiko Ho tumpak de inyo pak buyung nyo tu magaza tadi ala baraja nyo babalik tuan Oh baraja Ghazali balik guru banyak elok kainyo murid-murid coy tujuo kondanan tahu pelajaran minta tunjuan di Ghazali minta ajan di badannya Hona nari pak sari itu selesainya baraja balik buyung Ghazali sampai ke rumah badan apa bamanuang buyung Hosi Ghazali pa Oba manuang buyuang si Ghazali duduk tamanuang dekore Duduk tamanuang di kursi sedang bamanuang kabamanuang aye mato manitik juo tuan Oh aye matonyo amanitik juhud sinan kalau dipandang babalik lasiman togor tadi membawa inyo oplet dari belok kota satu babalik badan inyo lah turun dari opletnya taruh kalabu rumah satu tiba di lapur rumah baca assalamualaikum menjawab buyung Ghazali Waalaikumsalam kata Gaza naik lapak kata rumah lah naik badan siman togor Hosato lah naik siman tadi nyo calik bana muka Gaza bantuknya Gaza bantuk menangi bertanyo apa ke Gaza onde nak kandung Gaza naik manga menangi Ho anak apa yona kabala Gaza bake apa yona aku sabab karanonyo mangko manangi na anak apa tuan O mangko manangi mana anak apa anak salah nak badan apa aku salah badan apa kok salah pak tolongan kecian
Hokato sampai sebantu itu menjawab badan si Ghazali. Nah apa-apa nak ada salah dari apa elok kebake Gaza, apa sayang kebake Gaza ya Pak. Mangko manangi Pak badan ambo tekan ayah jo mande. Kok masih duit ayah Gaza, kok masih duit badan mande. Dalam sekolah bantu iko alangkah sanang Pak hati mande Tuhan. Oh alangkah sanang mana hati mane. Ba itu katonyo badaninyo. Mandanga katoco itu jawaban badan apa. Onde nak kandung gazana. Jadi apa ko indak ko sebantu ayang. Jadi apa indak sebantu mandeang. Entah ko anggap apa orang lain. Tapi ko apa menganggap Gaza. Indak sebantu orang lain. Sebantu anak kontan apa yona. Oh indak rang anggap na lain dona kok tando bapiti lah apa cando urang bawa to mewah nak badan urang Gaza Bali anot to mewah bawa nda baru badan urang Gaza Bali anonda baru. Oh tapi ba anak mengaban apa nandape itu ang ambil apa nandape itu makan apa supir opletnya Gaza belok kota na Oh apa supir opletnya nak belok kota lah kadayo badan apa. Tapi kok kanak tinggal di rumah mewah. Kok kang tinggal badan apa Gaza. Oh apa nak berang do nak bake Gaza. Apa lah tu bantu iko. Kok apa sepat antingan. Kok tiba sakit badan apa Gaza. Hosia menolong badan apa indah na ado barana apa indah ado babini harapan Gaza mabeana Oh harapan Gaza nyona mabean mandanga katoco itu menjawe buyung Ghazali. Onde apa dengan bana picayo lapa badan apa salagi apa idwi juo salagi apa ado juo nan apa indah batinggakan Ghazali awap hodake apa